Sí, muy buenas noches a todos los hermanos. En esta noche vamos a comenzar el culto de oración. Y pedimos a los hermanos que nos acompañan por diferentes medios y puedan visitar la iglesia Buenas Nuevas, ¿no? Ubicado en la zona Purapura, Avenida Vázquez, calle Prolongación David Garzón, número 4. Esa es la ubicación de la iglesia Buenas Nuevas aquí en La Paz, Bolivia. Invitamos también a los que nos escuchan a través de Facebook, también YouTube. Queremos darle la bienvenida por participar y escuchar de nuestro culto de oración. En esta noche vamos a comenzar cantando con las alabanzas. Todos los hermanos, espero puedan acompañarme. Vamos a buscar una alabanza. Sí, todos los hermanos vamos a buscar una alabanza. La alabanza número 325, No sé por qué la gracia del Señor. Le preguntan a la misionera, así nomás me ha hecho, ¿no ve? El Iván nomás a mí me está diciendo, pero yo ya he preparado. La alabanza número 325. A la Marlene, porque la Marlene. No sé por qué la gracia del Señor me hizo conocer, ni sé por qué su salvación me dio y salvo soy por él. Mas yo sé a quien he creído y es poderoso para guardarme. Y en ese día glorioso iré a morar con él. No sé por qué la gracia del Señor. Ni sé por qué, si solo creo en él, la paz encontraré. Mas yo sé a quien he creído y es poderoso para guardarme. Y en ese día glorioso iré a morar con él. No sé por qué el Espíritu de Dios convence de pecar, ni sé por qué revela al pecador cuán negra es la maldad. Mas yo sé a quien he creído y es poderoso para guardarme. En ese día glorioso iré a morar con él. No sé la hora en que el Señor vendrá, de día o en oscuridad. Será en el valle o en el mar que mi Jesús vendrá. Mas yo sé a quien he creído y es poderoso para guardarme. En ese día glorioso iré a morar con él. Sí, vamos a cantar otra alabanza. Busquemos la alabanza número 409, Oh, qué amigo nos es Cristo. Busquemos la alabanza número 409, Oh, qué amigo nos es Cristo. Dios es Cristo, Él llevó nuestro dolor y nos manda que llevemos todo a Dios en oración. Vive el hombre desprovisto de paz, gozo y santo amor. Esto es porque no llevamos todo a Dios en oración. Vives débil y cargados de cuidados y temor. A Jesús, refugio eterno, dile todo en oración. Te desprecian tus amigos, cuéntaselo en oración. En sus brazos de amor tierno, paz tendrá tu corazón. Jesucristo es nuestro amigo, de esto prueba nos mostró, pues sufrió el cruel castigo que el culpable mereció. El castigo de su pueblo en su muerte él sufrió. Cristo es un amigo eterno, solo en él confío yo. Sí, queremos agradecer grandemente a Dios por permitirnos una vez más el culto de oración. Y como el nombre lo llama, ¿no? Culto de oración. En esta noche, escuchando la palabra de Dios, recibiendo la palabra de Dios, nosotros con esa esperanza vamos a poder orar a Dios. Y aún nosotros tengamos dudas, tengamos alguna inseguridad, pero escuchando la palabra de Dios en esta noche, Dios va a dar la certeza en su corazón. Por eso solamente participando, solamente abriendo su corazón, Dios va a bendecir. Y en esta noche, al finalizar el culto, todos los hermanos vamos a orar, ¿sí? Por alguna necesidad, por alguna enfermedad, por alguna situación, ¿sí? Entonces, invitamos, ¿sí?, a todos los hermanos que nos escuchan por diferentes medios, puedan participar. Y en esta noche vamos a cantar una alabanza más. Busquemos la alabanza número 442. Pero ahorita nadie lo está tocando, mientras que la Doris aquí se va a sentar. Ah, el tío. Día feliz. Busquemos la alabanza número 442, Día feliz. Feliz el día en que escogí servirte, mi Señor y Dios. Precioso es mi gozo en ti, lo muestre hoy por obra y voz. Soy feliz, soy feliz, y en su favor me gozaré. En libertad y luz me vi cuando triunfó en mí la fe, y el raudal carmesí salud de mi alma enferma fue. Pasó mi gran deber cumplí, de Cristo soy y mío es él. Me atrajo y con placer fin, hallé más noble posesión y parte en superior festín. Soy feliz, soy feliz, y en su favor me gozaré. En libertad y luz me vi cuando triunfó en mí la fe, y el raudal carmesí, salud de mi alma enferma fue. Y aquí la alabanza dice, ¿no? Soy feliz, soy feliz, en su favor me gozaré. ¿Ustedes también están felices? Sí, amén, ¿no? Y nosotros, cuando yo comparto la palabra de Dios con las personas, y algunos no conocen, ¿no?, el evangelio. Entonces, cuando yo comparto, ellos se quedan emocionados, ¿no? Porque yo no escuché eso antes, ¿no? Tantos años yo voy a la iglesia, nunca me hablaron de esa manera. Entonces empiezo a sentir gran agradecimiento a Dios. Gracias, me dice a mí, ¿no? Pero yo le digo, no me agradezca a mí, agradezca a Dios. Sí. Ahora sí, Él le va a escuchar. Si usted solamente cree, Él le va a escuchar, ¿no? Entonces se siente feliz. Yo también me siento feliz. ¿Ustedes también? Sí. Vamos a cantar una alabanza más en esta noche. Busquemos la alabanza número 460, Porque Él vive. La alabanza número 460, Porque Él vive. Dios nos envió a su Hijo Cristo. Él es salud, paz y perdón. Vivió y murió por mi pecado. Vacía está la tumba porque Él triunfó. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo sé que el futuro es tuyo. La vida vale más y más solo por Él. Grato es tener a un tierno niño, tocar su piel, gozo nos da, pero es mejor la dulce calma que Cristo el Rey nos puede dar, pues vivo está. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya Muchas gracias. Hasta aquí alabamos. Muy buenas noches, hermanos. Sí, esta noche, por la gracia de Dios, tenemos el culto de oración, ¿sí? Miércoles. Y también quiero saludar a los hermanos, sí, que se están conectando por los diferentes medios, redes sociales, y también a través de la Jerusalén Radio Online. También esta radio se puede escuchar en la página web, pueden entrar en misionbuenasnuevas.org.bo a través de la antena satelital Tupac Katari, ¿sí? Y nos escuchan en diferentes sintonías, como ser Caranavi, a través de la 92.9 FM, Colani, Israel, Chulumani, Asunta, Quime, Surani, Cataluni, Rurrenabaque y Riberalta, ¿sí? Entonces queremos dar la bienvenida también a todos los hermanos que a través de estas sintonías nos están escuchando, ¿no? Todos los cultos que tenemos, amén. De verdad es una gran bendición. Entonces, en esta noche vamos a orar. Voy a pedir a todos los hermanos, por favor, podemos inclinar nuestros rostros. Dios Padre, Señor, en esta noche le damos gracias, Señor, por permitirnos el culto de oración, Señor, y participar, escuchar su palabra, Señor. A través de su palabra podemos recibir la esperanza, la felicidad, Señor, en el corazón, la fuerza, Señor. Padre, esta semana hemos atravesado, Señor, diferentes dificultades y situaciones también, Señor, en muchas familias. Pero aún así, Señor, nosotros queremos como recibir su guía y humillando el corazón, aceptando su palabra, queremos avanzar, Señor. Padre, le pido, Señor, por cada uno de nuestros hermanos y también permita, Señor, que muchos hermanos que hoy tal vez no están llegando puedan volver a conectarse, Señor, con la iglesia y recibir el corazón, Señor, que les pueda dar la esperanza, Señor. Padre, en esta noche, Señor, también le pedimos por las diferentes actividades, Señor, y también por la actividad que se viene, Señor, con el pastor Ock Soo Park en Argentina, su visita aquí a Sudamérica, Señor. Padre, de verdad pueda trabajar grandemente. Permita también que los hermanos podamos viajar, Señor, participar, escuchar la palabra, Señor. Padre, permita también, Señor, la sabiduría a cada uno de nosotros, Señor. Padre, en esta noche estamos muy agradecidos, Señor, y que esta noche también la palabra de Dios pueda trabajar, Señor, en nuestro corazón. Usted pueda abrir, preparar, Señor, nuestro corazón, Señor. Padre, de verdad estamos muy agradecidos en esta noche por tan preciosa salvación que nos ha dado a cada uno de nosotros, Señor. Gracias a su salvación nosotros podemos ser justos, santos y perfectos, Señor, delante de usted, Padre Celestial. De verdad, Señor, nosotros no éramos dignos, Señor, ni siquiera de estar aquí, Señor. Pero aún así, Señor, usted, pensando en nuestro espíritu, nos ha preparado todo esto, Señor, para nosotros. Padre, en esta noche estamos muy agradecidos. Así oramos en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí. Esta noche, entre los hermanos, ¿hay alguien que desea testificar, compartir su corazón, cómo la palabra está trabajando? Adelante, seminarista. Buenas noches, buenas noches, hermanos. ¿Sí? Cada vez que lo veo me da alegría. De verdad que mi corazón se pone muy feliz. Porque ya lo conozco a la mayoría de los hermanos, porque ya lo he visitado en su casa, ¿no? ¿Sí? Hermanos, hoy quisiera que me acompañen en el libro de Jeremías, ¿sí? Capítulo 1. Nos vamos directamente al versículo 5. Jeremías, capítulo 1, ¿sí? Al 5. Voy a empezar a leer, ¿sí? Antes que te formase en el vientre, te conocí, y antes que naciese, te santifiqué, te di por profeta las naciones. Y yo dije: Ah, Señor Jehová, he aquí, no sé hablar porque soy un niño. Y me dijo Jehová: No digas: Soy un niño, porque a todo lo que te envíe irás tú, y dirás todo lo que te mande. No temas delante de ellos, porque contigo estoy para librarte, dice Jehová. Y extendió Jehová su mano y tocó mi boca, y me dijo Jehová: He aquí, he puesto mi palabra en tu boca. De verdad que ya van 90 días que estoy dentro del seminario, 90 días que estoy recibiendo el entrenamiento por parte de los siervos, ¿no? Acá en la ciudad de La Paz. Estos días para mí son fundamentales porque cada vez la fe voy conociendo y voy también conociendo el camino para poder realmente llegar con el evangelio a muchas personas para que la conozcan así como la he conocido yo. Dios ha trabajado maravillosamente y me he dado cuenta en estos 90 días. Papá está bien, ya no bebe mucho. Lo que me he enterado y lo que he hablado con él, de verdad que lo que comentan mis hermanos dice que está alejándose del alcohol. Y de verdad que yo toda la noche no pido a Dios eso, que también mis hermanos estén bien con sus esposas, con sus hijos. Y de verdad que Dios está trabajando grandemente en mi vida y en la vida de mi familia. Por eso estoy muy agradecido. Por eso todavía me aferro aún más a Dios, porque sé que Dios cumple su palabra. Porque yo cuando entré al seminario había una palabra que se fortalecía en mi corazón y decía: "Tú y tu casa serán salvos". Y lo estoy viendo. Y eso es lo que realmente a mí me fortalece aún más de estar acá, de conocer aún más la palabra de Dios. Puedo ser necio, puedo ser terco. A veces no quiero escuchar, pero Dios tiene tanta misericordia de mí que todavía me mantiene firme aquí en el seminario. En estos 90 días que estoy dentro, he conocido muchas historias, muchas dificultades también de los hermanos que salgo a compartir con ellos. Pero de verdad que veo en su corazón también la palabra de Dios, porque ellos, a pesar de las dificultades, avanzan. Y eso para mí es un gran ejemplo. Ahí veo que Dios está trabajando, porque no solamente veo su vida de ustedes, sino veo la vida de mi familia, la vida mía, la vida mía también la veo con diferentes problemas y situaciones que tienen ustedes. De verdad que yo decía con este versículo, ya Dios me conocía desde que me estaba formando en el vientre de mi madre. Y es algo muy fundamental porque pese a todas las dificultades, a todas las cosas que he pasado, Dios siempre me cuidaba. Y hoy lo entiendo, porque tiene un propósito conmigo. Y de verdad que yo, si aún no he encontrado al 100% a Dios, Dios a mí me ha encontrado. Y por eso estoy muy feliz, porque está trabajando en mi vida, así como también en la vida de ustedes. He hecho el viaje por la fe, que mayormente lo conocemos, el viaje sin dinero. De verdad que yo salí con la fe al 100% de acá de la iglesia, porque era una buena experiencia para mí, porque iba a tener mucho que contar. Pero estando ya en el lugar designado en Tarija, empecé a querer perder la fe, porque veía todo con mi vista, porque no teníamos dinero, no teníamos comodidades, y teníamos que caminar mucho. Y a mí en lo personal no me gusta caminar. O bueno, no me gustaba, porque ahora ya lo acepto. Hasta ya puedo ir hasta El Alto a pie. Ya lo he comprobado. Así que estoy muy feliz, ¿no? Eso es lo que me da también Dios, ¿no? Aprender a humillar el corazón. A veces no queremos humillar el corazón. Yo, en lo personal, no quería humillar el corazón. Siempre era soberbio. Pero por eso Dios me trajo aquí, ¿no? Porque tengo esa dificultad. Pero aún así, Dios es misericordioso conmigo, porque estoy todavía en el seminario. Puedo tener muchas dificultades, pero aún así Él me permite avanzar. Por eso yo quería compartir este corazón con ustedes, porque de verdad que estoy muy feliz. Fueron 90 días. Tal vez serán 100 días, 150 días, 200 días van a pasar, pero yo estoy muy feliz, porque Dios sé que está conmigo y me está mostrando su obra a través de mi vida. Puede faltarme algunas cosas materiales, pero la palabra todos los días aquí, dentro del seminario, no nos falta. Y eso, de verdad que puede anular cualquier pensamiento que tengamos, porque los pensamientos que se me vienen, he entendido que son de Satanás, que solamente el diablo nos pone un pensamiento que nos hace dudar a veces de nuestra fe, de nuestro camino nos quiere sacar. Pero la palabra de Dios todos los días en la hora piadosa corta esos pensamientos, nos los anulan. Es importante que escuchemos la palabra. Yo soy feliz también al escucharlos a ustedes con su testimonio cuando voy a visitarlo a su casa, cada hermano, y poder llevarle la palabra, porque así como ustedes son felices, yo también lo puedo hacer, viendo que Dios está trabajando con su vida. Esto me permite avanzar, esto me permite realmente consolidar aún más el amor hacia mi familia, porque sé que Dios está trabajando en ello. Y la felicidad que tengo hoy, quiero transmitírsela a ustedes, porque mi padre está bien, mis hermanos están bien. Pueden tener dificultades, pero sé que Dios va a trabajar en su vida de todos y cada uno de ellos. Gracias. Sí, muchas gracias. Esta noche, ¿hay alguien más que quiera pasar a testificar? Sí. Entonces, si no hay, vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. Amén. Vamos a invitar al hermano Deimar, nos va a interpretar dos alabanzas, ¿Qué sería de mí? Y una alabanza más. Y también quiero pedir a todos los hermanos que estamos presentes en el culto, por favor, poder apagar sus celulares o ponerlos en modo vibración, esto para no causar interrupciones, ¿sí? Durante el culto, por favor. Y también entre los hermanos que están conectados o tal vez a través de alguna frecuencia en Jerusalén Radio, también, ¿no? Tomar una posición adecuada junto a su Biblia para poder escuchar la palabra de Dios, ¿sí? A través de su siervo. Entonces vamos a dar, por favor, fuertes aplausos al hermano Deimer. Sí, buenas noches con todos los hermanos. Sí, estoy un poco nervioso después de mucho tiempo. Dios me permite también poder alabar en esta noche. Yo quería alabar esta canción que me gusta muchísimo, se llama ¿Qué sería de mí? Porque ¿qué sería de mí si no estuviera con el apoyo de Dios? ¿Qué sería de mí si Dios no me guardara mi vida? ¿Qué sería de mí si Dios no estuviera conmigo? ¿Qué sería de mí si no me hubieras perdonado? ¿Dónde estaría hoy si no me hubieras alcanzado? Tendría un vacío en mi corazón, vagaría sin rumbo, sin dirección. Si no fuera por tu gracia y por tu amor. Si no fuera por tu gracia y por tu amor, sería como un pájaro herido que se muere en el suelo. Sería como ciervo que brama por agua en el desierto. Si no fuera por tu gracia y por tu amor. Si no fuera por tu gracia, por tu amor. ¿Qué sería de mí si no me hubieras perdonado? ¿Dónde estaría hoy si no me hubieras alcanzado? Tendría un vacío en mi corazón, vagaría sin rumbo, sin dirección. Si no fuera por tu gracia, por tu amor. Si no fuera por tu gracia, por tu amor. Sería como un pájaro herido que se muere en el suelo. Sería como ciervo que brama por agua en el desierto. Si no fuera por tu gracia y por tu amor. Si no fuera por tu gracia, por tu amor. Si no fuera por tu gracia, por tu amor. La siguiente alabanza se llama Jesucristo basta. ¿Por qué Jesucristo basta en mi vida para que yo pueda ser feliz? Para que se llene mi corazón. Tal vez muchas personas han buscado diferentes cosas para refugiarse, ¿no?, en el mundo. Pero solo Jesucristo basta en mi corazón. Me da la felicidad todo. Sí. Nuestros corazones insaciables son hasta que conocen al Salvador. Tal y como somos nos amó. Hoy nos acercamos sin temor. Él es el agua que al beber nunca más tendremos sed. Jesucristo basta, Jesucristo basta. Mi castigo recibió y su herencia me entregó. Jesucristo basta, Jesucristo basta. Fuimos alcanzados por su grande amor. Con brazos abiertos nos recibe hoy. Tal y como somos nos amó. Hoy nos acercamos sin temor. Él es el agua que al beber nunca más tendremos sed. Jesucristo basta, Jesucristo basta. Mi castigo recibió y su herencia me entregó. Jesucristo basta, Jesucristo basta. Gracias. Sí, ahora sí vamos a escuchar la palabra de Dios, hermanos. Vamos a preparar nuestro corazón, amén. Abriendo nuestro corazón, vamos a escuchar la palabra. Adelante, pastor. Hermano, no tiene oído. Walik, wakti q'ucht'i jupaxa. Janir qallkasin jupaxa wali yatiqaskarakïna. Ukata, uka pachparakipï aka jakawinaxa, aka jakawinaxa, iyawsaw tuqi sapürunjama yatiqasina, uka pachparakipï awatirixa yatichaskarakïna jiwasanakaru. Aka kunjamasa aka mä tigresata, khaysa ch'umi taypinakan jakixa, kunjam ukax katpacha manq'apxa. Janira manq'apa katkasinxa, kunsa parlurixa. Jiwakpi uraqir lip'xatasapi sararakixa, ukat nayaxa, ukaw nayana k'achata, k'achata makhatasina jupaxa. Ukat jupax kunjamsa pampanjama lluskusapi jak'acht'asirakixa. Inasa jupaxa mä rey sataxa, ukat jupax kunasti manq'ata ukhaxa, manq'ata utjata ukhaxa sari. Ukata jupaxa mä katarir uñtatapi pampa lip'xatas sararakixa. Ukata jak'achtasinxa, jupaxa jak'an qhipanpi wali jaltasina katjarakixa. Ukat jupaxa, nipi jupaxa katusina, jupaxa aywisanakaxa, nipi katkarakitix, manakax uñtapxiritati, kunjamtix jupaxa katki manq'apxa ukxa, mä urupi awatirix sarakïnaxa, ukhamaw sipi, aka jakaw tuqin iyawsäwinxa, uka pachparakipi, jumanakaxa, yaqhipaxa, ukat jupaxa, kunjams jupax jiltaspa, iyawsäw tuqxa sasina. Aka tigrexa, jupaxa janira, jupaxa pamparu lip'xatasa, k'achata jak'acht'asi manq'aparu. Ukat jupaxa, ukat uka tigrexa, mä uru amtasisipi. Kunapachkamas nax ukham jakax, kunaratkamas nax ukhama jaka, ni nax ukham jakañ munkti sipi saraktan. Ukat qhipürtxa, phisqa alwa urapi sartatayna. Phisqa alwa urusaw qhiparux sartxarakitayna. Ukat jupaxa wali jalaña qalltarakitayna. Ukata ukhama jalnaqkasinxa, ukata 100 metro uka jalasin qarjatapi qalltatayna. Nayaxa juk'ampi sapürunjama kunjam sapüruxa. Kuna urasisa, phisqa alwa urupi sapüru sartartayna, jupaxa, ukat jalañ qalltarakitayna. Ukat mä phaxsi qhipanxa, 100, pä phaxsinsti, 200. Kimsa phaxsi, kimsa, phisqa phaxsinsti, phisqa. Wali jupaxa ch'amanipi kutxarakitayna. Ukat ukax nan manq'axaw sin. Jani jupaxa, ukata, uka manq'apax jaltataynapi. Ukata, aka, ukata jupax jalam sapisarakitayna. Jupax janichka wal manq'ampachati. Kunats ukham jupax parlpach uka tigrix sapisarakitayna, manq'apax. Ukat juman nayra jaltam sasin. Ukat manq'apax jaltxarakitaynapi. Ukat uka tigrexa, kamachitansa, ukat tigrexa jaltarakitayna. Ratukipi uka tigrex jaltxarakitayna. Ratuk jaltamsa. Uka tigrexa wali ratukipi jalxarakïna. Ukaxa may laruñjamaxaya. Ukat uka tigre arrepente. Uka pachparakipi. Kunaratkama jumanakax aka nax carnalat sasin. Kunaratkama. Jumanakax uka pachparakiti. Amtasisina. Ukatpi sapürunjam yatiqañax. Sapüru yatiqasinxa. Ak jiwasa cristianokax uka pachparakipi yatiqañapax. Kunjams yatiqañapax. Kunjams yatiqañanakapaxa. Jiwasanaka, cristianonakax kunjams yatiqañasa. Uka iyawsäwipax jiltañapatakix kunjamsa jupaxa yatiqañapa. Ukatpï mantañapaxa, kawkhantix jan walt'äwix utjkix ukar mantañataki. Yaqhip waljanipï imantapxix. Ukat kunjamsa uka tigrexa k'achata. Inas jupaxani, jupaxa pamparu, janipï jupaxa katjkapunitix manq'apxa. Ukata awatirix ukxatpï parlarakïnxa. Ukatpï jiwas cristianonakaxa, jiwasaxa ukapachparakiw jiltaraksna sapï sarakïnxa. Iyawsäwi jiwasana jilañapa sipï. Ukata jiwasax taqi kuna luraraksna. Nayaxa aka janchinak sarnaqta sasina. Janiw nax ukham jakañ munkta sasina. Kunasatixa jumaxa arrepentisiñamarakipï uka tigrejama. Ukat qhipürux kuns lurixa. Ukat jupaxa ukhampï jalañ qalltarakïn, mä phaxsi, pä phaxsi, kimsa phaxsi ukhama, pusi. Janipï ukati nayra tigrejamaxitix. Kunakas tigrexisa. Yaqha tigrejamapï. Nit jumanakax ukham jakañ munapxarakta, nayrjama. Nayrjamakit jakañ, ukatpï jumanakax yatiqañanapka, ukatpï. Nayaxa cristianorakitwa, kunapachkamas ukham jakaxa sasina. Mä mara, pay kimsa, 10, 20, 30 mara, kunapachkamas nax ukhamapara, janiw juchanïkta sasina. Kunapachkamas nayaxa, nax Tatitun ukat, kunasatix jan walt'äwinak utjkixa, ukatpï wali ch'amjam uñjapxarakta. Janiw nax pued, janiw kuntakis sirvkti sasina. Kunapachkamas jumanakax ukham jakapxäta. Ukat jumax kunasatixa purinkan ukaxa. Amuyt'aptati. Ukham jumanakax puripxaraktati. Jumanakax maysar turkakiptañ munaptati. Kuns lurañanakamax. Ukatpï yatiqañanakamax. Kunjams maynix yatiqaspa. Ukatpï saykatañapax. Kawkhanta jan walt'äwi utjkixa ukanakaru. Ukat may kuti, pay kuti, kims kuti, 10 kutisa, ukat jumaxa, juman iyawsäwimaxa jiltatanipï. Waljanir sipxa, janiw nayax sasin. Ukat yatiqasin jumax jupaxa, yatiqaspapï. Ukat sapüru yatiqasaxa, maynixa, janiw aka awatirinakakix jupanakak ukhama sartkaspat. Jan ukasti jumanakax ukapachparakiw puedipxarakisma. Janjamakiw jumanakaxa entiendiptati. Ukhamakit jakañ munapta, ukat jichhüru Génesis libro thaqt'asipxam. Génesis libro thaqt'asipxam. Mä t'aqata, 3 jaljata, 1 t'aqata nayraqataruw ullart'a. Jikxataptati, Génesis libro, 3 jaljata, 1 t'aqata nayraqataruw. Diosasti taqi animalanakat lurkatayna ukanakat taypinxa, katarix wali ch'ikïnwa taqi animalanakat sipansa, ukatsti warmirix jiskt'atayna akham sasa. Ukhamax Diosax sapxtamti janiw kawkïri quqat achunakapsa manq'apxätati sasa, warmisti ukxaruxa sarakïnwa. Kawkïri quqan achupsa manq'asipkakiristwa. Chika taypinki uka quqan achunakapakwa janix manq'apkiristixa, Diosasti sapxarakituwa janiw uka quqan achupxa manq'apxätati ni llamkt'apxarakitasa, manq'apxäta ukasti jiwapxätawa sasa. Kataristi warmirux sänwa, janiw ukaxa chiqäkiti, k'äriwa, janiw jiwapkätati, Diosax yatiwa kunapachatix jumanakaxa uka quqat achunakpat manq'apxäta ukhaxa yatipxätaw kunatixa askïki ukhamarak ñanqhäki ukanakxa. Ukatsti Dios Diosjamapxasmawa sasa. Warmisti uka quqan achupxa manq'antañtakisa, ukhamarakiw yatiñanitakisa sumatapa uñkatayn. Ukhamasti mä achu apaqasinxa manq'antänwa. Ukatsti chachaparurakiw churäna, jupasti manq'antarakïnwa, ukspachaw nayranakapaxa jiskt'artäna. Ukatsti pampachaniw q'alalasipkatapa amuyasipxäna. Ukhamasti higo quqan laphinakapwa ch'ukthapipxäna, ukampirakiw imantasipxäna. Diosan huerto taypin tarti thayan sarnaqasina ist'anxa, chachampi warmimpixa huerton quqan taypiruw imantasipxara. Jaltapxäna jan uñjasiñataki. Ukampis Tatitu Diosaxa jaqirux jawsänwa, ukatsti jiskt'arakïnwa: Akawkiktasa jumaxa sasa. Jaqisti sarakïnwa: Huerton sarnaqatam ist'ta, ukatsti axsaratwa q'alala uñjasistax layku imantasxaraktha sasa. Ukatsti Diosaxa jiskt'änwa: Khitiraki q'alalatam isk'tam, janiw manq'atati sisksma uka quqan achunakapa manq'ta sasa. Jaqisti sarakïnwa: Nayar compañerataki churkista, uka warmiw uka quqan achupa churitu, ukatwa nayaxa manq'antha sasa. Ukatsti Tatitu Diosax warmirux jiskt'arakïnwa: Kunatsa uka lurkta sasa. Warminaka sarakïnsa: Katariw nayaruxa k'arintitu, ukatwa nayaxa manq'antha sasa. Ukatsti Tatitu Diosaxa katarirux sarakïnwa: Aka luratamatxa taqi animalanaka taypinxa maldisitayätawa, jichhat uksaruxa uraqinjam qatatnaqäta. Laq'a manq'arakïta, warmimpi jumampisti enemigo tukuyapxä, ukhamaraki uka warmin wawanakappi wawanakapampisa enemigopxarakïtawa. Warmin wawapasti p'iqit lakxatam, jumasti kayut achjarakïta sasa. Warmirusti sarakïnwa: Wawachasita urasansti t'aqhisiñampiw yapt'amaxa, jan wali t'aqhisiñampiw wawachasirakïta. Ukampisa munañamaxa chachamatakïniwa, juparakiw jumaruxa apnaqätam sasa. Chacharusti sarakïnwa: Warmixa ist'atam layku. Chacharu, ukhamasti janiw manq'aktatsisma uka quqan achupat manq'akamati. Jichhaxa uraqix juchan layku maldisitani, wali ch'ama tukusarakiw manq'añama, achuyasita taqi jakañamamxa. Uraqisti ch'apinaka ukhamaraki jan walinakwa achurapxita. Ukatsti pampankir quqanakwa achupkäna manq'apxäta. Sapüru manq'añamansti jumampimpirakiw jikxatasïta ukhama. 21 t'aqankam ullart'araktan. Jichha arumanxa aka walja kutixaya ullart'tanxa, yaqhipanakax yatxarakipï aka p'iqiwan, aka Génesis libronxa ukan mistsuxa, akatpï qalltix. Aka kimsa jaljanpï mist'irukix ukhan qalltarakïna. Aka Génesis 1 jalja 2 jaljanxa ukanxa parakipï. Wali samarañapï utjarakix, wali kusiskaña ukhama. Wali k'uchiñ jakaña. Mä t'aqan, 1 jaljana, 2 jaljana. Kunastix aka 3 jaljaru manttan ukhanxa, ukata, uka pachparakip jakawisanxa. Mä tiempo wali k'uchisisa. Ukata purinirakitnicha. Ukata kunas purinirakixa? Kunats purini. Akanx parlipï. Aka kunatsa t'unantaspacha, aka askin jakañaxa, aka huerto de Edén uka tuqin jakañaxa. Yaqhipa jilanakaxa akanxa, khitisa saspa. Kunats uka kusisiñaxa t'unantaspacha. Inasa munapxta, munapxtana, jiwasanakax jakaña k'uchi, jan kuna jan walt'äwins purinisa, ukatxa aka Génesis Kimsa jaljaru mantasinxa, ukanxa kunjamas t'unjaspacha aka k'uchisiñaxa. Ukata kunjams maynix jan walir puriraki. Q'ala t'unjasisina, ukpï jiwasaru yatichaskarakstu. Yaqhipax sapxarakipï, kunatsa ukhamanakax paspacha sasina. Ukata aka Génesis libronxa, aka kimsa jalanxa, mayaki ist'asinxa, jiwasax uñjaraksna. Mä sikt'äwi, jumanakax kunjams amuyt'apta, jiwasaxa mayakipï ullart'araktanxa, kunatsa ukax t'unantaspacha. Uka k'uchisiwi. Jumanakax kunjams pinst'apxarakta. Kunjamat t'unjaspacha aka juchañ, aka k'uchin jakañax. Aka juchax purinixa, ukata, jiwasanakar purinixa, ukatpï q'ala t'unjasirakix. Uñjat'añäni. Romanos libronxa. Romanos 5 jaljata, 12 t'aqanxa sarakipï, kunjamtixa mä sapa jaqi tuqi juchax aka uraqir mantankixa, uka jiwax aka jucha laykurak utjixa, ukhamarakiw jiwax taqi jaqirux katuntawayi juchachasitap layku. Akanxa qhanpï parlaskarakix. Aka Génesis libronx ukapachparaki, sixa aka uraqir mantkiw uka. Aka Romanos libronx ukapachparakip saskarakix, kunjams juchaxa jiwasanakaru purinpachaystu ukat. Kunjams akax parlaskixa, Romanos libronxa. Kunjamats aka juchaxa mantatayna. Kunjamtixa mä sapa jaqi tuqi juchaxa aka uraqirux mantanxixa. Aka arunakap tuqinxa sipï aka jiwas jumanakax mantaniptixa aka iglesiaruxa. Janir mantankasax kawkhankasipkayätasa. Anqankasipkayätaxaya, iglesiatxa, ukata aka punkhist'arasina, ukatpï mantaniptax, ukapachparakipï six, mantiw siwa, jucha. Janir aka jucha mantkipax, kawkhankaskpachans, anqankaskanapï. Amuyt'apxasmati, anqankaskanasipï. Waljanipï amuyapxix. Y sapxarakipï aka wachuq juchanak luraña, jiwayaña, ukaw juchax sasina. Pero aka arunakap tuqixa, ukat inasa mä jan jaqjama mantchi mistsisa, pero mantiw sipï. Janiw jiwasaxa ukham amuyiktanti, aka lunthatasiñ jiwayañasa, nuwasiñasa, ukata, ukax janiw juchakiti, ukax juchapï, jan wal lurañapï, pero aka arunakapanx sipï, mantiw sipï, kawkhankaskän janir mantkasinxa, anqankaskanapï. Ukanxa uk'upï ullart'asin. Kunjamtixa mä sapa jaqi tuqi juchaxa aka uraqir mantankixa, ukat jiwaxa, ukata jucha laykurak utjixa, ukhamarakiw jiwax taqi jaqiruxa katuntawayi. Uka juchaxa anqankaskanapï. Kunawsatixa mantanki uka juchaxa, ukharakipï jiwaxa mantixsipï. Aka Evampi Adanampixa, aka huerto de Edén uka tuqinkaskanapï. Khitimpïskansa, khitimpiw jikxataskansa. Adanampi Evampipï ukan jakaskansipï. Tatitumpi. Tatitum mayaki jakasinxa. Aka huerto de Edén tuqinkasinxa Tatitupï churarakinax. Adanampi Evampirux kuns churanxa, taqi kunti jupax munkän ukanak churarakina. Ukatxa juparuxa bendicionx churarakïna. Ukat Adampi Evampixa jupa uk katuqas, Tatitut katuqasaxa, Tatitun arunakap ist'asinxa, jupanakaxa, jupan jakäwipaxa wali k'uchikipï jakapxarakïna. Wali k'uchiw ukan jakapxäna. Inasa mä jan walt'äwinak jutchi, pero Tatitumpïkasaxa, janipï, janiw kunasa jupanakatakixa. Janipï kunasa jupanakatakix llakïkäntix. Kunats jan jupanakax llakisipkänxa, Tatitumpïpï jupanakax jakapxarakïnxa. Ukat aka arunakapanxa sipï, aka arunakapanpï sarakix. Kunjams sixa, katuqaña. Aka katuqañaxa jumanakax amuyt'apxasmati, Tatitu irptäsina, uka irptäwi Adanax katuqarakïna, ukhampi aka arunakapanx parlaskarakix. Amuyt'apxasmati, Tatitux irptäsina, Adanampi Evampi kun lurixa, uka irptäw katuqasina, arunakap katuqasina, ukhampi aka arunakapanxa parlaskarakix. Aka Génesis 2 ukanpi parlaskarakix. Y pä jaljata 24 ukhanxa sarakipï. Jumanakaxa ullart'apxarakim, utanakamansa ukapachparaki ullart'apxasma. Ukatpï chachax awkipsa taykapsa jaytxanixa, warmipampi mayachasiñataki, pampachanisti mä sapa jaqikipkaspas ukhamapxäniwa sasina. Adanampi Evampix kuns luwapxixa, ukatpï akanxa saskarakix. Kunjamas qillqtaskixa. Ist'aptati, ist'asiskiti. Sapa, janipï chacha warmix utjkitix. Aka evangelista Emiliokipï pampachani akankasipkix. Aka huerto de Edén uka tuqinxa, Adanampi Evamx kun luraskanxa, ukanx katuqapxänapï. Uka tuqinxa, aka Génesis uka libronxa kunjamas qillqtaskixa. Mä sapa jaqikipkaspas ukhamapxaniwa sipï. Nayrir pachax kuns luwanxa, Adanapï taqi yänakpï churarakïna. Adanar uñtasinxa, sapakipï jakaskan. Jupax sapakipï jakarakïn. Taqpach animalanakapï paya paninkamän, ukatpï Adanarax. Jupaxa ukan ñusantkaspas ukham uñjarakïna. Ukat Tatitux sarakïna. Ukat juparuxa ikt'ayäna, Adanaruxa. Ukat mä jaraphi apsusina, ukata warmiruxa uskt'arakïna. Ukat Tatitux kun luranxa, ukat katthapisina, ukata evangelista Emiliompi, aka evangelista Patriciampixa, jupanakaxa ukhampi panichasxarakïna. Ukat evangelista Emiliompixa, Kunjam jumanakaxa apanichasipta. Ukham jupanakax apanichasxarakïna. Tatitux apayani ukat jupaxa churarakïna. Adanax kun luranxa, jupax katuqänapï. Ukapï sañ munixa, mä sapa aychaki. Mä sapa jaqikipkaspas ukhama. Adanampi Evampixa mayakïnapï. Mä uruxa evangelistax sapakiskänxaya. Jupax irnaqaskänapï, jupaxa wali yatiñäni, wali qullqinïnwa Santa Cruz markana. Mä uruxa aka pastor, aka La Paz, mä sapakipï aka Santa Cruz markan ñusantaski sasin. Santa Cruz markana sasin. Aka La Paz markan uka pachparaki pasaski sasin. Ukhama nanakaxa awatirinakpix ukatpï mä uruxa kawkhansa Cochabamba markanpï irpsapipxarakitux. Wali, wali suma jach'an mä phunchhaw utjkipana. Ukata nanakaxa ukhama irpthapisina, ukat jupanakaxa, evangelistaxa, evangelista Emilioxa, kun luranxa. Jupanakax ukhama parlthapisina, ukanpï jupaxa katuqän. Kunastix evangelista katuqkän ukhaxa, mä sapa jaqikipkaspas ukhamapï tukxarakïnax. Aka evangelista Patricia uka pachparakipï, khitirus katuqänxa. Uka pastornakach obligaptam jumanakara. Jupax armasxarakipï. Jupax uka pachparakipï katuqän, khitirus katuqänxa. Uka esposopar katuqän, kunastix katuqkänxa, ukax mä sapa jaqirupï tukxapxarakïna. Ukhampi jupanakaxa mayachasxarakïna, mä sapa aychar purisina. Janipï pay parlkitix, mayak parlaraki. Uka jumanakaxa, maya mayampixa, mayawsipï. Ukhamarakipsipï. Kunawsatixa, kunawsas maynix, mayni tukuspaxa. Tatituxa Evaru uskt'asina, ukatpï churarakïna Adanarux. Adanax kuns lurixa, katuqipï. Khitirus katuqixa, Evarupï katuqixa. Ukham katuqarakïna. Uka pachparakipï Tatitun irptäwipa katuqäna. Ukat jupanakaxa mayachasxäna. Ukat jupanakaxa mä sapa aycharu tukurakïna. Ukata mä wachitat jawst'anipxarakïma. Kuns akan sañ munapxaraksma. Aka juchaxa mantanipï. Aka janir aka jucha mantkipanx kawkhankaskansa, anqankaskänwa sipï. Anqankaskänwa, ukat manti sipï. Kamsañs muni mantaña, mantiri sasi. Katuqipï sasina. Amuyt'apxasmati. Ukat wasitata jawst'añän jupanakaru. Akanxa amtapï mä Evaru. Evaru akan munasiraki. Khitisa, jupax Evarupï representani. Khitisa jupaxa. Evapï, jupax Evat representani. Ukat jupa mä katariw jak'achasin. Khitis katarispa. Seminarista, aka hermano Deimar jupapi, wal jupapi mä katarjama ukana jikxatasirakini. Katari jak'acht'asisina Evaru, kamsasas satinxa, kunjams jupax satayna, ukatpi aka katarix satayna. Janiw jumaxa jiwkatati manq'antatat. Jumax. Janiw jumax jiwkatati sasin. Janiw jumax jiwkatati ukach manq'antasaxa sapisarakïna. Ukhampi jupaxa, janiw jumax jiwkatati sasina. Ukaksana. Jumaxa Tatitjamarakiyätawa, janiw jumax jiwkatati sasin. Janiw jumax jiwkatati, jan ukasti Tatitjama jumax tukurakïta. Tatitjama jumax tukurakïta sapisarakïna. Ukat kunawstixa ukhama ist'asinxa. Evax ist'änxaya. Ukhampi Evax ukata katarix parlkänxa. Ukat jupaxa Tatitjamayätaw sasin. Ukat Evax uk katuqasinxa, kuns luränxa. Ukata, uka achu apaqasina. Uka achu apaqasinxa, jupaxa, ukaxa wali askïkaspas ukhampi uñjarakïna. Ukat jupaxa, jupax manq'antasina. Jupaxa uk manq'antanxa, ukatxa. Ukham manq'antasinxa, kunats jupax manq'antanxa. Kunats jupax uka ach manq'antpachäna. Kunats jupax manq'antpachäna. Jupax khitinas, jupax Evarapin. Jumax aka mä yanapiri jumataki uskt'arapim sapisarakïna. Jumaxa, nayan ch'akaxat ch'akaxa, janchixat janchixa sasina. Ukata mä sapaki tukuyxarakïna. Ukatxa katarix kamsas sarakïnxa, janiw jumax jiwkatati. Manq'antaskakim sasinapï sarakïnxa. Tatitjama jumaxa jikxatasirakïta, Tatitjamayätaw sapï sarakïna. Ukat jupaxa, jupax katuqanapï Evax, aka katariruw katuqana. Ukat jupaxa, jupax mayampipï, katarimpipï mayachasxarakïna. Kunastix katuqkäna uka. Ukatxa, kuns Evax uñch'ukiskixa? Kuns uñch'ukiskixa? Ukata uñch'ukiskarakipï kunjamas uñjasina. Uka munkaña, ukat uka manq'antsaxa, nayaxa mä venen churaristkusti, utanakaman thiti aka achakunakaxa, uka veneno churapxiritati achakunakaru, achakux kunjam siwixa, janit uñjapxirikta, uka qull manq'antat achakuxa. Santa Cruz markanxa wali achakunakap utjarakix, trampanak uskupta, ukat nax amtasti. Jan tramp uskupxamti. Paqaripi wararirakix achakux, utjxiwantix. Janipi uñjañamäkitix. Ukatpï mä qulla uskt'apxam, uka venenonaka. Ukat amukipï ukanx. Ukat venenokpï uskuraktan. Ukata, kunatixa aka venen manq'antki aka achakukjaxa, kunjamasiwixa, janiti achakux utjkapktama. Achakuxa uka pachparakipï, lakapat, snasapat uka pachparakipï wilax mistsurakix. Jaqjamarakipï uka veneno manq'atatax. Ukata jumanakaru venen churapxam jumanakaxa, askjam t'uñjapxasma, jiwak sumäspati, janipï. Tatitux jischt'ayinxay, jumanakax jiwapxatasin, kunastix panichasxi ukhaxa, janiw jiwkätat jumax sasin. Jumaxa, ukat jupax katuqasina, kunasa pasana, ukat mayakipï jupanakax jikxatasxarakina. Uka quq uñjatasaxa, kunjamas, kunatsa wali sum jupax uñjpachäna, Evax. Aka kataripï sänax, kataripï sarakïnxa. Wali aski uka manq'ax sasin. Tatitjamayätaw sasina. Ukat nayranakamas jist'aratarakïniw sasin. Mä janchikipï jupanakax jikxatasirakïna. Kunjams Evax jikxatasinxa. Wali askïkaspas uka quqax ukhampï uñjarakïna. Ukat jupaxa yatxatañ, jikxatañ munäna. Jupaxa manq'antixaya, ukata. Ukat Evaxa, khitimpis panichasxän Evaxa, katarimpipï, ukat kuns lurixa, manq'antasinxa, kuns jupaxa luräna, manq'antasaxa. Jani Evaxa yatkänti jupaxa, janiw kuns yatkänti, jani jupaxa kuns yatkänti. Kuns Evax ukat luranxa. Ukatxa. Jumaxa manq'antarakim sasapï chachapar churäna. Jumaxa ukata uk churasinxa. Adanax kuns luränxa. Manq'antänxaya. Uk manq'antat ukhaxa, kuns Evax saskänxa, Evax saskänapï, janiw jumax jiwätati uk manq'antasaxa sasin. Nayraqatpachaxa, ukat nayraqatpachax katuqipï. Ukat katarix uka pachparakipï jak'achasisina. Jupa Adanax katuqixaya, ukatxa mayakïxapxänapï. Mayakiw jupanakax jikxatasxäna. Ukat kunastix manq'antxän ukatxa, ukatxa. Kunastix manq'antxäna, kunjamas jupax jikxatasxa. Ukat jupaxa amuyasxäna, q'ala latap amuyasxäna. Kunasatix uka ach manq'antän ukhaxa, kamsa kunjams uka q'alanchuxa. Jupaxa tapasiñapapï, Adanaxa q'alalapï uñjasirakïna, Evax uka pachparakipï. Q'alalakipï jupanakaxa. Kunasatixa nayraqatpachaxa, Tatitux ustkänxa, ukaratuxa jupanakax p'inqasipxänati. Kawkhat uka p'inqasiñax purini. Kunasa paspachäna. Aka katari. aka katarimpi jaqimpixa mayachasxarakïnapï. Kawkhatsa aka katarixa amuyt'apxasmati? Ukhana, supayapï, qhanpach arunxa supayaw ukhama apnaqaskän jupanakaru. Jupanakaxa ukatpï sarakïna. Aka p'inqasi sarapxän jumanakaxa. Kun luraskta ukham q'alala jumanakaxa, jichhaxa uka ratuki uka laphinakata, aka laphinakata, ukhama jumanakaxa, ukata jichhax kunjamas jupanakax sarnaqapxa, mayakipï, mayakipï jupanakaxa sarnaqarakïna. Ukatxa, ukat jupanakaxa, ukana, ukampi imantasipxarakïna. Ukata khitisa mistsunïnxa, Tatitupï ukhana mitaskän. Naya Tatitjam ukananchu. Jupanak uñjas. Kunastix Tatitux uskänxa, Adanar uskän jupaxa, sapakïnawa. Ukatxa, uk uñjasaxa, Tatitutakixa, mä warmi lurt'arapirakïna. Ukat jupa, uka paninirux uñt'ipï. Ukata, kunawstixa uñjän ukhaxa, kimsanipï jupanakax jikxatasxarakïna. Nayraqatpachaxa, aka Romanos 5 ukanx parlaskarakipï. Ukat kunjams juchax mantatayan jaqiruxa, anqankaskänapï. Ukata jupaxa jayankaskänaw aka katarixa. Ukat jupaxa mantatayna. Kunjams jupax mantataynaxa, janiw jumax jiwkätati, manq'antam sasina, Tatit jamayataw sasina. Uka k'arintasapï jupaxa, amuyupar ist'ayasin jupaxa katuqarakïna. Uka katuqasina, ukhama, kawkharu mantataynaxa, aka Adanampi Evampi jakawipxaruw mantarakitayna. Ukat jupanakaxa kimsani mayakïxäna. Ukat mä uraxa Tatitux uñjasina, ukata, uka paninirux uñt'ipï Adanamp Evampirux. Ukata Tatitux uñjäna, ukata khitis akax sapï sarakïna. Jupax jan walichïnxay, supayänaw jupaxa. Tatitux uk uñjasinxa, jumaxa imantasim q'alalataw sasina. Adana, kuns luraskta q'alalataw sasina. Janiw askïktati. Ukat aka supayax kun luraskänxa, jupax taqi tuqir aparakïna. Taqi tuqir apnaqäna. Jupax ak sarsarixa, uk sarsarapxaraki. Jupax Santa Cruz markaru sarixa, sararakipï Santa Cruz markaru. Jupax bañur mantki jupanakaxa, mantapxaraki. Mayakïpxänapï. Ukata Tatitux uk uñjasinxa, ukatpï sarakïna. Ukat Tatitux kunjams sänxa, Adán kawkhanktasa sasina. Ukat Tatitux jawsasinxa, nayraqatpachax Adán sasinxa, Adanax kunjamaskänsa, si Tatitu akankaskt wali k'uchikipï jupaxa, ukham uñsurakïna. Kunjay churchitan sasina. Kunjay jupax churchitan sasina. Wali k'uchikipï qhatsirakïna. Ukat Adán sapï ukurux jawsarakïna. Kunat jupax imantaspachäna. Kunat jupax imantaspachäna. Mayakïxänapï supayampi. Kamsaska supayax sänxa, jumax q'alala p'inqaw sarnaqta sasina. Kunjam jumaxa Tatit nayraqatar ukhama. Tatitux kamsanisa. Tatitu ukhama. Jumaxa, Tatitux tuqxatam sasina. Jumaxa, imantasipxam sapï sarakïna. Khitis uk sänxa, supayapï ukham arxayänxa. Jupanakax kun luränxa, Ukat jupanakax imantasipxarakïna. Jupanakaxa kimsanipï sarnaqxarakïna. Ukat Tatituxa sarakïna, Adán sasina. Kamsas Adanax sänxa. Kamsas Adanax sänxa, Tatitux Adanax kamsas sixa. Jupax asxart'sipï, kunats asxaranxa, aka q'ala lakisktwa sapï sänxa. Ukat Tatitux, ukat sarakïna Tatitux sänxa. Tatitux yatinwa. Janiw Adanatxa. Khitis jumar jistam sapï sarakïna. Tatitux ukatpï sikt'arakïna Adanarux. Adanax kun sänxa, nayaxa, nayax asxartwa sapï sarakïna. Kuns jupax luranxa, nayaxa juch lurta sasin. Jan wal lurta. Nayax jaqiruw nuwjta, ukat imantasta sasina. Nayax jan walinak lurta, ukat imantasta sasina. Ukhamt jupax sänxa, Adanaxa, jupax ukham sän. Ukat Tatitux ist'asinxa janiw jupat ist'känti. Ukat khitisa jumar yatistam sasin. Janipï jupan amuyapäkäntix. Ukasti anqat mantäna juparu. Kuntixa arski uksa. Ukat jupaxa nayaw lurt sasin. Janiw jupäkiti, Tatitux sänapï. Khitisa jumaru jistam. Khitisa uk jumar yatistam. Uk yatxta. Khitisa uk jistam. Uka warmix kawkhankaskis. Ukat Tatitux kamsasixa, Adanax kamsasixa, uka warmiw nayaru churit sasina. Nayaruxa uk manq'antayit sasina. Ukat uka warmi nayaru ukhama churitu, ukat asxarta, uka p'inqasinsa sasina. Ukat Tatitux uk ist'asina, janiw uka jupäkit sapï sänxa. Khitis juparuxa, aka supayapï juparuxa ukham parxatayna. Aka Adanax kamsam sänxa, warmi ukhama churit sasina. Nayraqatpachax jupax sänapï, nayaw lurta sasina. Nayaw asxarta sasina. Tatituxa, khitisa jumar jistam. Jupaw warmiw nayar ukham churit sasina. Janiw jupax katuqañ munkänti. Jupax aka tuqintaw katuqañ munkänti. Jupaw luri sasina. Seminarista akhamapï, jumanakax ukhamrakit sapta. Ukapï aka mä jatha, jucha jathäkaspas ukhama. Ukata Tatituxa. Khitis jupar ukat Evax kamsasixa. Aka katariw nayaru ukham situ sasin. Kawkïris akan culpabletanxa, ukata kimsanipï ukat sarnaqxarakïna. Ukat Tatitux kunats ukham sikt'pachäna. Kunats mayat mayat sikt'pachäna. Adán kawkhankaskta sasina. Khitis yatistam sasina. Khitis pali. Kunatsa Tatitux mayat mayat sikt'pachäna. Kunati jumanakax parlapktaxa, janiw jumanakatakiti. Khititix churapktam ukatawa. Aka supayat Tatitu yatichiñ muntam. Jumanakaxa supayampiw sarnaqapta. Jumanakax khitimpi sarnaqapta. Aka katarimpiw sarnaqapta. Mayaki. Ukatpï Tatitux yatichañ munixa. Jumanakaxa mayakïptawa khitimpi. Supayampi, supayampi mayakïpta. Janiw Tatitutäpktat jumanakaxa. Ukat Adanamp Evampix kun sapxixa, nayaw Tatitutät si. Tatituw nayaru uskt'asitu. Tatituw nayaru luritu sasina. Ukat nayaxa kuns muntxa, nayaxa Tatituru yuspagarañ muntxa. Ukat jupanakax sañ munipï. Tatitutät sasina. Tatitux yatichañpï munixa. Adana Evampixa, jumanakaxa supayatäptaw sasina. Supayampiw mayachasxäna. Ukat jumanakax jaljtapta Tatituta. Tatitut jithiqtapxi. Kunti jumanakax parläpkta, kunti amuyapktaxa, janiw jumanakankiti, jan ukasti supayankiwa. Ukatpï supaya Tatitux maldicïnxa. Ukat juparuxa t'aqhisiñ churäna. Ukatxa jan walt'añanak churarakïna. Ukat purïna. Ukat jupanakaxa ukhamaxay qillqt'ataskixa, aka Génesis libro. Ukxa amuyt'apxasmat jumanakaxa. Ukat jumanakaxa. Ukat jumanakaxa uñjapxasma, nayrïri Corintios ukatna. 6 jaljata. Primera de Corintios 6 jaljapasti 6. Qhataptati. Primera de Corintios jaljapasti 6. T'aqapasti 15 t'aqata. Primera de Corintios 6:15, ukanxa sipï: Janit yatipkta janchinakamaxa Cristonkatapa, uka Cristonkir janchisti apaqasin mä jan wali sarnaqir warmirusti churarakiristi. Janiw kunakipansa uka lurañax wakiskaspati. Janit yatipkta janchinakamaxa Cristonkatapa, uka Cristonkir janchisti apaqasin mä jan wali sarnaqir warmirusti churkarakiristi, janiw kunakipansa uka lurañax wakiskaspati. Wakiskaspati. 16, jan ukaxa janich jumanakaxa yatipkta, kunapachati mä jan wali sarnaqir warmimpi uachuqa juchan sarnaqki ukhaxa mä sapa janchiki tukupxatapxa. Diosan arunakapasti sarakiwa, pampachanix mä sapa janchikiw tukxapxi sasa. Khitisa? Khitis jichhaxa? Mä jupaxa mä wali ukat jup uñjasaxa, uka warmiruxa, ukat uka jupaxa, kunjamsa jupaxa jikxataspaxa, munañaparjamapï, janiw mä chacharuk alxkit, jan ukasti yaqha chacharu, yaqha chacharu alxi. Ukapï Wachuq juch lurir warmi satax. Uka qullqi munasina. Ukata aka mä waynar uñt'asaxa. Ukata janiw jupax wankiti. Jupax wali, jan wali uñaqaniw sasin. Jupaxa janipi jupax uñtanïkitix. Ukat uka wachuq juch lurir warmixa, kuns munixa, qullqpi munix. Ukat jupax kuns lurixa, ukatpi jupax six jutam sasin. Kunjams jupax sixa. Kunjams jupax sixa. Ukham, ukat uka waynaxa, ukat jupaxa jak'achtasin. Nayar munit chhutxa jutam situ sasin. Ukhama, jupax munit janich munki, janipi munaskitix. Kuns jupa munix, qullqpi munix. Jupax qullqikpi munarakix. Ukat uka waynaxa sipi, kunjams jupax sixa, jupax jutam situsa sasin. Nayax jiwakïtsa sasin. Inas jisk'akist nayax jiwakït sasin. Ukat jupaxa, kunastixa jupanak, ukat jupanakaxa, mayakipi, ukhampi jupanakaxa, kunjams sixa, mä sapa jaqiruki tukxi sipi. Mä sapakïpkaspas ukhamaw tuku sipi. Ukhama, uka pachparakipi, mä sapa jaqiru tukusin. Uka pachparakipi arunakapanax parlix. Kunjamat sisa, supayaw ukhama arxayi, munañ churi. Amuy tuqi, ukat jiwasax kun lurtanxa, katuqaraktan. Ukata mä sapa janchiru tukusina. Ukat khitis ukat khusur apnaqixa. Kunawsatix jupanakaxa. Ukat kunawsatix jupanakaxa. Mä wachuq juch luri warmimpi, mä waynampi. Ukat khitisa apnaqpacha. Uka wachuq juch luri warmipi apnaqix. Ukat jupaxa, mañana wasitat jutam sasin. Ukat aka wachuq juch luri warmix six, wasit jupax, janiw. Qharür jutatax wasitatxa jumax wali qullq apanirakït sasina. Ut aljanti. Q'al aljasina, kuntix warmix jiskixa ukpi lurarakïna. Ukat jupaxa mayachasina. Ukat mä uruxa, jithiqti kunat jupax jalktixa, kunat jupaxa jithiqtpacha, ukat jupaxa katuqañataki, kun jupaxa qullq apañataki lurañapaxa, jupaxa choferuta irnaqapx, ukat jupax walja qullqiniñ munaraki. Ukata uk apanisina jupaxa, ukat jupax ukharu irptkataraki. Wasitata jupaxa qullqsaraki. Juk'ampi qullq apasinkakim, chhapisaskakïna. Maxa walja qullqi apasinkakim naxa muntwa sasin. Ukat jupaxa, jupaxa ratukipi taqi irnaqäwinak lurasin. Ukatxa, jupaxa, kun lurarakixa, wasitat sararaki qullqi apt'ata. Ukata mä sapa jaqir tukusina. Khitis amnaqixa? Aka warmipï amnaqixa. Ukata, kunats jupax jithiqtpacha, mä juk'a tiemponaka. Jupax irnaqir sari. Kunats jupax jithiqtpacha. Jupaxa katuqipï mä aka wachuq juchu lurir warmin arup katuqasin jupax ukhama jakarakïna. Ukata aka versículo 17 uk uñjatapxan, uñjatañäni. Jumanaka uyart'apxasmati. Kunapachatixa mä jaqixa Tatitur katuyasi ukkhax, uka jaqimpi Tatitumpix ajayunxa mayakïxapxarakiwa. Kunawsatix Tatitumpix, kunawsatix Tatitump mayachasxixa. Kunjamsa Tatitumpi maynix mayachasispa. Uka waynaxa kunjams warmimpix mayachasixa. Uka warmipi jawsarakïnaxa. Ukat jupaxa uk ist'asapi jak'achasirakïna. Uka waynax kunjams uka wachuq juchu lurir warmimpix mayachasïnxa. Uka Tatitumpix kunjams mayachasirakispa. Uka waynax kunjams Tatitumpi mayachasirakispa. Ist'asina. Jupaxa, uka yaqha warmimpipï, ukana k'uchiki jupaxa, wachuq juchu luririmpixa, jupaxa jakaskaraki. Ukat irnaqasina, ukham pachparaki, ukat wasitata sararaki. Ukat wachuq juchu luririmxa, kuns mayaskixa, ukat jupax kun lurixa, irnaqasina. Kunjams jupaxa Tatitumpi mayachasispa. Ukaxa k'uchiti uka jakawixa. Ukat jupaxa juk'ampi irnaqañapax. Kunamp sumaxa munta. Uk kunamp sumapacha. Jupaxa, kun lurixa. Wali, jupax wali qarjatapi jikxatasxix. Jumax wasitati, jumax saray muntati. Ukata, kunas juparux purixa. Ukat jupaxa t'aqhisiñpi qalltix. Ukat jupax kuns munixa, chiqa. Janiw ukham jakañ munxiti. Janiw nax ukham jakañ munxti sasina. Nayaxa mayachasiñ muntha Tatitumpi sasina. Ukat uka ratuxa, ukatpï Tatitux sa, jupaxa amparasa suyaskixa. Ukat jupax katuqi, Tatiturux kunjam sutixa. Jupaxa kunjama sutixa, q'ala arrepentitapï jutixa. Aka wachuq juchu lurir warmit jithiqtasina. Janiw jupax ukham jakañ munkiti. Ukatxa janiw jupax mayamps ukham jakañ munxiti. Ukat Tatitumpi mayachasixa. Khitimpis mayachasxixa, Tatitumpipï. Ukatxa, ukata, uka wachuq juchu lurir warmixa wasitat jawsarakïna. Ukham jawsasinxa, ukat jupax saraxanit, janiw sarxanixa. Kunat jan sarxanixa. Janiw ukxat inas jupax jawsaskpan. Ukat jupaxa sarxani, wasitat sarxani, kunat jan sarxanixa. Khitimpis jupax mayachasxi. Tatitumpiw mayakïxi. Tatitump mayakïxi. Janiw yaqhat katuqxiti, jan ukasti aka chuymapan katuqxi, Tatitumpiw mayakixi. Inasa jupaxa, ukata evangelista jan sarxamti. Jupaxa tukjatam jakäwima sasina. Ukat aka evangelista Emilio kuns katuqixa, Tatitun arunakap katuqasina. Ukham mayachasxi Tatitumpi. Amuyt'apxasmati, aka Primera de Corintios ukxa, ukata, aka Primera de Corintios ukanxa. 20 uka llut'iyani. Jan ukatsti Diosaw jumanakaruxa jila alampi alapxtam. Ukatpï Diosaruxa wakaychapxañamaxa, janchinakamäna ajayuna, ukatsti Diosankankarakiwa. Jiwasaxa Tatitun mayachäxtanwa. Ukatpï akanx sixa. Jan ukasti Diosaw jumanakaruxa jila alampi alapxtam. Ukatpï Diosaruxa wakaychapxañamaxa, janchinakamäna ajayuna, ukatsti Diosankarakiwa. Ukata, ukxa taqi ajayunsa ukhama, ukat jiwasan janchisaxa, ukata Tatituru yupaychañasa, Tatituru. Ukat jiwasa janchisaxa, ukat jiwasaxa mayakïtan Tatitumpi, janiw katuqtanti. Khitits katuqtanxa, ukata Génesis ukaru yat'asina, kutasina, aka Génesis libro uka, ukanxa siskarakipï. Tatitux kunastix Adanar jawskän ukaxa, Adanax imantatäskanapï. Ukatxa, jichhax jumanakax kunats jupax imantasitänxa, Adanaxa. Kunats jupax imantasitänxa, jupaxa q'alalapanti imantasitayna. Katuqasapï jupaxa, khitin arup katuqasa, supayan arup katuqasapï imantasirkitayna. Kunats jupax asxarataynxa, jupaxa katuqasapï. Kunastix Tatitux jawskän ukax, kunats jupanakax imantasitayxa. Aka katari supayatpï katuqatayna. Ukat jupanakax janiw amuykänti, jupanakax amuyapxänapï. Jupa q'alaläsipkän, ukat jup imantasiptan sasina. Tatituxa sarakinapï, mayat, mayat sikt'askäna. Khititsisa, supayata. Kunjam Tatituxa maldición churana. Ukata, ukatpï jupaxa, ukhamat juman jakäwinakaman, aka arunakam qillqt'ataskixa, aka higuera quqat apaqasina ukampi jupanakaxa, uk ch'ukusapï isthapisipxarakïna. Kunatsa uka higuera ukampi jupanakaxa, uka isi lurasipxäna. Aka kataripï, uka supayapï q'ala jupanakaruxa, ukhama, jumanakaxa q'alalapta imantasipxam. Uka hoja de higuera ukaxa, ukax imantaspati. Janiw ukax awantkaspati, walja. Mä juk'a pachampi uñxatt'akiñäni yaqha. Jeremías uka libro thaqt'asipxam. Jeremías libro thaqt'asipxam mä jaljapasti maya. 2 jaljata, ukat 13 t'aqapanxa sipï. Markaxaxa pä jach'a juchanak luri. Naya suma jakañ umarusti apanukuwayapxituwa. Ukatsti jupanakaxa pachpa phuch'unakapwa allisipxaraki, uka phuch'unakaparusti janiw umax sayt'karakiti. Kunawstixa jalktapxi aka Génesis libron parlkixa, kunjamti juchax mantkatayna aka uraqir ukxa. Ukat Tatitutxa, uka pachparakipï sarakix. Ukatxa, panin jalktapxarakïna. Kunawstixa, Tatitut thiqtxapxäna. Ukata khitimpis panichasxäna, supayampipï. Ukatxa kun lurixa, Adanamp Evampixa, ukat jupanakax irnaqäna. Ukat jupanakaxa, uka q'alal chaq imantañataki. Ukat aka Génesis, aka Jeremías ukanxa sipï. Nayaru apawachapxitu sipï. Ukata aka, ukat uka higuera, uka nakch'ukthapisina, ukax irnaqäwiti, ukat jupanakaxa, pachpa phuch'unakapwa allisipxi sipï. Tatitut jithiqtasaxa, ukat jupanakax lurapxi. Jupanakaxa, kuna mañanak lurapxi. Janiw kunasa ukarux phuqhantañ puyrikiti sipï. Mä phuch'unakaparusti janiw umaxa sayt'karakiti sasin. Kunatsa jaqix luraskakpacha. Akanxa, umaxa irnaqam sasin. Ukatxa lurätaw sasina. Jumaxa, ukat jupaxa, jupanakaxa, jithiqtapxäna Tatitut sipï. Jilanaka, ukat, uka pachparakipï, Tatitur iyawsapxi. Iglesiarux jutapxas. Khitimpis mayachasïkuta. Jumax khitimpis mayachasta. Tatitumpi, ukay munañamarjamakich sarnaqarakta, amuyumarjama. Ukat kunawstix Tatitut jithiqtasina, janiw kunsa jikxatapkasmati. Taqi yanak jumanakax, kunat jaqixa, kunatsa siguiki jaqix ukhama irnaqaskpacha, aka supay tuqipï tukjañ munix. Janiw jupanakaxa Tatitumpi mayachaskaspati. Ukhama jupanakax irnaqasina, ukat jakasipkakispï Tatitut jithiqtasina. Tatitut jithiqtasa. Sapürunjam jupanakax irnaqapxani. Nayaxa jikxataw sasina. Nayax ukham jakä sasina, nayax lurapuniw sasina. Wiñayaw ukham jaki. Tatitut jithiqtasina. Ukatpï maldición katuqix Tatitut naqtan. Ukhamxaya. Kunarus amén sapta jumanakax. Jichhäruman ukham ist'asina, ukap wali aski khitimpis jumaxa mayachasïta sasina. Jichhärumanxa ukham ist'asina, jumanakan arunakam ist'asina, amuyunakam ist'asina. Ukat jumanakaxa mä sapa jaqikïxapxäta, supayampi. Ukata Tatitut jithiqtasina, ukat wiñayapï ukhama, akhama. Ukat jichhärumanxa, ukha akhakhamaki. Janiw nax akham jakañ munxti. Nayaxa Tatitumpiw jakä. Tatitumpiw naxa jakarakï sasina. Ukata, ukhama apawachasina supayaru. Ukata, khitimpis mayachasxani, Tatitumpi. Tatitumpi mayachasina, arunakap katuqasina. Ukata, ukat jupaxa katuqasina, uka Tatitumpi. Tatitumpiw mayakïxani sasin. Ukham ist'asina phasilakit ukay ch'amacha. Jasakipï aka. Khitimpi sumax mayachasta uka. Ukhama, wali aski jupanakaxa, jupanakaxa. Ukat tukt'ayaxañataki. Aka Génesis, aka 3 jalja ullart'askayätanxa. Tatituxa qhanpi yatichaskarakïna. Adanamp Evampirux sarakïna. Jumanakax supayampiw mayachasxta, ukat maldición katuqapta sasina. Ukat jumanakax axsarapta. Kuntï irnaqkta, inamayaw irnaqapta. Ukat Tatitux sarakïna. Adanamp Evampixa, ukat jupanakaxa katuqapxarakïna. Nayaxa, kunatix nayat mistkan ukaxa, nayas lurkirist ukhama. Tatitux kanjasixa, supayaw ukham parli. Jichhaxa, nayax supayampi engañataw sarnaqaskayäta. Nayaxa sapayan amnaqataw jakaskatät sasina. Satanat amnaqata. Janiw nax ukham jakañ munkti. Ukhama amtasisina, ukata, ukat jupanakax kut'xapxani. Khitirus kut'xapxanixa, Adanamp Evampix kut'xän Tatituru. Adanamp Evampix kut'xänti, kunjamat yatipta. Kunjamat yatiptaxa, jupanakax yatipti, ukat uñjat'añataki, aka 21, nurjanxasipi. Jikxatapta, Tatitu Diosasti animalanakan lip'ichipatwa isi luräkïna, chachampina warmimpina isthapisiñapataki. Jupanakaxa lurapxanapi. Jupanakax mayakïka supayamp ist'kasaxa, kun lurapxanxa, Adanamp Evampipi lurapxan aka higuera uka laphinaka, janiw ukax sirvkänti. Ukatpi Tatitux jiwayäna mä animal jiwayasin, ukat jupaxa isimpi isthapiyarakïna. Wasitampi. Jupax primi katuqañapapi walikus uñist'ayaskaraki. Adán nayraqata supayampiw sarnaqäna. Ukat nayaxa supayan amnaqatätwa sapï sarakïna. Janiw nax ukham jakañ munkti sasin. Ukham amtasina. Nayax Tatitur kutkatxä sasina. Tatitumpiw nayax jakxä sasina. Kunjams maynixa Tatitum mayachaspa, nayax Tatituru sara sasina. Tatitump ukhamti mayachi. Kunjams Tatitump maynix mayachasispa. Jupax munipï, janiw ukham jakañ munkiti. Ukat ukham jakasina, ukat jupaxa Tatituru, ukat Tatituxa kuns munarakixa, ukat jupax katuqañ munaraki. Ukat Tatitux kuns munixa, jupaxa q'añucht'atapi, supayan mantatapi. Ukat Tatitux juparux q'umachañapa. Kunjamäkänti ukhamar tukt'ayxasina. Ukat mä animal, mä animal Mä khititasa, mä animal jupaxa. Kunats jupax ukham animal ukhamapacha. Kunats jupaxa animal, mä animal janipi jupax amuykitix. Janipi jaqjamax. Ukat jupaxa ukham jakaraki. Manq'asina iki. Manq'asin iki. Ukakpi jupax lurakix. kun jupaxa manq'asina iki, manq'i iki ukakpi lurarakix. Ukatpi animal satax. Tatituxa aka jaqiru isthapiyañpi munarax. Ukata, uka uja de higuera ukaxa sapa kuti. Ukat jupaxa ukhiwayasina. Ukat kuns, ukat luranxa. Uka lip'ichip apsusina ukhama isthapiyarakina Adanaru. Ukata. Jupaxa ukhama animal khitis juparux isthapiyanxa. Tatitux Adanax khitisa uskutaynxa, Tatitupi uskutayna. Jupax kun lurixa, Adanax kun lura, janiw jupax kun lurkänti. Kunawsatix Tatitu uskxän iskuxa, jupaxa katuqänapi. Jupax katuqänwa. Kunawsti katuqkänxa, ukaxa mas mayakipi tukxapxarakïna. Ukatpi jupaxa Tatitux kun luranxa, kun luranxa, jupax katuqänapi. Mä sapaki tukxarakïna. Amuyt'apxasmati. Tatitux kun lurixa, mä sapa jaqiru tukxarakïna. Kuns Tatitux luranxa, kuns jupax Tatitux lurixa, Adanax kun lurixa, katuqipi, katuqiw. Ukata mayaki tukxarakïna. Kunawsatixa Tatituxa Adanax jan munki ukasti. Kunasti jan munki ukaxa. Ukat Adanax sarakïna. Tatitux isthapiyaspati, janipi ukham isthapiykaspatix. Ukata aka arunakap tuqix qhanapi. Ukat jupaxa isthapiyäna. Jupax katuqänwa. Kunjamatsa Tatituxa churapunïnwa. Ukatpi dependexa, kunjams maynix katuqi ukax, khitirus katuqi, jichhürut khuysuru, jumaxa munañamti katuqata, juman ukat jumaxa supayampi uma yachasita, jumatixa katuqata, Tatitutxa, jan waliskpasa, waliskpasa, ukata, jumaxa Tatitumpi mayaki sarnaqarakïta. Ukata Tatitump mayachasisina, ukat Adanax kunjamas jakxanxa, wali askin jakxäna. Ukham jakawipana janchip tuqi, Adanaxa Tatitur yuspachxäna. Uka isixa, aka arunakapanxa sipi. Kamsañs aka isi munixa, aka isix kamsañs munixa, Tatitu apayani, yuqapa khitanisa, ukhama jiwjayasi, ukat jiwasur isthapun. Ukat inasa, jani askjamakitpi Tatituxa, aski lurxarakïna. Ukat jaqix janipi uk katuqkitix. Ukxa janiw katuqkiti. Ukat jupanakaxa, jupanakpachpaw, uka juchanakapxa q'umachañ muni. Ukat wiñayjam ukata, ukata. Khititix katuqkixa, khititi katuqki ukaxa, uka Tatitumpix mayachakixpi. Jumanakax katuqapxaraktati uka isxa, katuqaptati, ukatpï jumanakaxa qhispiyataxapta, ukata mayakïxta Tatitumpi. Tatitumpix ukatpï mayaki jakxapxarakta. Tatitu churstu. Jupaw churstu Tatitun wilapa. Jesucriston wilap wartasisa, ukat katuqasina, Tatitumpi, ukata katuqasina, aka Tatitun munasiñapa. Ukata jiwasaxa aka Tatitumpi mayakïxaraktan. Ichha hermana akhakama parlt'astan. Tukt'ayaxañäni. Ichhaxa anuncionakaru purt'añäni. Aka nayrïr uru. La flota. Entonces, depende de su capacidad, pueden decidir. La fecha del evento empieza desde 1, luego hasta 4 de junio. Entonces, depende de habitaciones del hotel, diferente costo de entrada. Esa entrada todo cubre desde el aeropuerto hasta hotel, transporte, alimentaciones, luego y todo, ¿no? Entrada. Entonces, desde primer día, ¿no? Hasta el día 4 de junio, cuatro noches. Luego al día siguiente, 5 de la mañana, salir del hotel, hotel ahí en el centro. Salir el día 5 de la mañana, justo el día 5 es domingo, el domingo. Entonces, la iglesia va a hacer culto de la mañana. Luego, después, desde la tarde y la noche, libremente puede retornar a sus casas. Sí, entonces, fuera de esa fecha del evento, quiere llegar, luego quiere pasear. Entonces, todo eso por su cuenta era aparte, ¿sí? Pero desde 1 hasta 4 de junio, eso dentro de entrada todo cubre, transporte, alimentaciones, entrada, luego habitaciones. Sí, ¿me hago entender todos, hermanos? Sí, entonces alguien quiere hacer turismo dentro del evento, por eso creo que último día va a ser en el centro, en un teatro, un evento, y aprovechar en el centro, poco conocer. Así creo que está preparando. Pero no está seguro, ¿no? Cuando confirma, y avisaremos. Entonces ahí va a llegar Coro Gracia, aunque no es miembros completos, Coro Gracias, algunos miembros, luego Pastor Los Pa va a llegar. También hay programa, sí, ahí va a inaugurar culto, templo de la iglesia de Argentina, como y por la visita del siervo. Luego también hay encuentro con el presidente de Argentina. Luego también último día es en el centro, un teatro, ahí estamos y planeando. Entonces los hermanos pueden orar. Entonces mi persona, yo viajaré poco adelantando. Mi esposa va a ir a Paraguay primero, que Paraguay también falta, ¿sí? Trabajadores. Entonces ahí mi esposa primero Paraguay, de Paraguay a Argentina, ahí encontraremos. Entonces, porque justo tres países está realizando ese evento. Primero Paraguay, Argentina y Brasil. Por esa razón los ministros también están viajando antes, más antes, preparar, apoyar juntos. Luego también invitaremos, ¿no? Los pastores, líderes. Hoy día también Pastor Marcelo, ¿no? Su matrimonio hasta un hermano joven de la iglesia Generación de Fuego, ya, ¿sí? Inscribieron, ya compraron vuelo, ¿no? Entonces ahí también Riberalta también, Sucre también. Muchos hermanos están, ¿sí? Inscribiendo, quieren viajar, ¿sí? Pues depende de su capacidad, ¿sí? Las informaciones están en la oficina. Por vuelo quiere o por la flota, o sea, hay diferentes maneras. Luego tal vez sus familias, parientes está en Argentina, entonces conversando con su familia puede hospedarse allá en su familia que está en Argentina, también está bien, si no hay problema. Solo entrada es 50 dólares, ¿sí? Entrada 50 dólares, pero ahí, en la casa de su familia, sus conocidos, ahí se puede y no hay problemas. Ya, todos, ¿está bien? Sí, cualquier duda también en la oficina puede consultar. Luego también en Bolivia, ¿no? Este año también Dios está trabajando y bastante, ¿no? Los lugares que no hay sede iglesia, pero recibieron la salvación. Entonces va a estar, perdón, Pastor André Huachani. Entonces pronto va a viajar a Tarija y va a realizarse, ahí también algunos hermanos recibieron la salvación en Tarija. También y Potosí también sigue pidiendo, ¿sí? Ahí quiere que fundemos, enviemos sus siervos. No solamente ese lugar, varios lugares. También pronto va a realizar dentro de la cárcel, va a mostrar cantata navideña, ¿no? Película. Entonces, desde La Paz empezando, todas las cárceles va a mostrar. Entonces, ya confirmamos. Entonces, ahí dentro de la cárcel también, predicando el evangelio. Además, también Cristo TV, ¿no? Los miércoles, hoy día, si antes de empezar el culto, 7 de la noche hasta 7:30, durante 30 minutos, estudio bíblico San Juan del Pastor Ospa, luego los sábados, 6 de la tarde, está transmitiendo. Aunque los hermanos tal vez, ¿por qué eso hace mucho gasto? Pero yo de vez en cuando algunos pastores y conversando por CLF, ah, nuestro pastor y Cristo TV sale. Ah, yo he visto, dice, Pastor Ospa, dice. Ah, ¿usted ha visto canal? Se ha visto. Entonces también escuchando testimonio de Caranavi también, los pastores y conocieron, era tu pastor saliendo en canal, dice. Varios pastores ahora. Entonces así, conociendo en Bolivia el siervo de Dios, cuando aquí llega en Bolivia, va a impactar, era ese siervo predicando el evangelio, todos los pastores, personas van a escuchar. Según esa esperanza, nosotros estamos avanzando por la fe. Claro, necesitamos apoyos, ofrendas, por eso los hermanos también desean participar. Aunque no soy pastor, pero a través de ofrenda quiere apoyar, entonces, ofrenda para evangelización. Ahí a Foli, ofrendando ese dinero, especialmente usaremos para evangelizar. Y también domingos, 7:30, culto dominical del Pastor Ospa, virtual, espiritual, ¿sí? Entonces, hasta que establezca completamente aquí en Bolivia, nosotros transmitimos, ¿no? Virtualmente la prédica dominical con Pastor Ospa, los domingos, 7:30. Entonces, los hermanos pueden aprovechar e invitar a nuestra familia, conocidos. También está abiertas inscripciones para los niños, academia de fútbol, ballet, luego danzas. A través de eventos, y enseña, aprende, ¿verdad? No doblar. Luego unir era unir. Para unir con otros compañeros, debe doblar. Unir, unión era. No se puede hacer según su manera, como instructor, maestros, luego guiando. Sí, por eso nosotros, a través de academia, queremos enseñar hasta la vida de creencia. Y también, como nosotros ya decidimos ofrenda decidida, hermanos, porque ustedes también están pensando, ¿no? Luego orando ante Dios. Entonces ahí en la oficina Alfoli tiene un papelito. Aquí puede anotar, ¿sí? Cuando decide ofrenda decidida, un monto nosotros hablamos ese Achachicala, ese lugar. Última reunión, ¿sí? Entonces nosotros quería bajar, pero el dueño al revés quería subir, era. El tiempo también quería alargar, y al revés quería reducir, máximo 6 meses. Entonces nosotros ya no más, nosotros 1.100.000 nada más, no se puede. Luego un año, sí. Entonces eso, esa información va a hablar con su familia, luego va a responder. Entonces los hermanos también, si pido sus oraciones, luego también, si nosotros ese monto era, nosotros 1.100.000. Entonces ese monto ofrenda decidida, pensando a Dios, puede anotar qué montos, dólares bolivianos, luego nombre tal. Si luego soy, pertenezco en qué zona, zona 2 o no, aunque no sabe número de zona, pero mi guía nombres. Luego orando a Dios, Dios Chakta, efectivamente, cuando mete al folio, ahí sí nombre. Entonces, alguno también, solamente número de zonas. Luego, no recuerda número de zona, guía, nombre, ¿sí? Luego, eso nomás y pone. Entonces, alguno también, ¿sí? Y puso su nombre, ¿sí? Está bien, no hay problema. Algunos sí puso, era puso. Entonces, no hay problema esa parte. Entonces, según esa manera, nosotros estamos haciendo ofrenda decidida. Entonces, los hermanos, ahora, hasta ahora, como unos 30 hermanos ya decidieron. Luego, algunos ya, poco a poco, recibiendo de Dios, ofrendando. Todo ese monto juntando, si nosotros y queremos comprar. Entonces, los hermanos también orando pueden y preparar. Ya último también, ¿sí? Cochabamba también está, ¿sí? Ya compró. Entonces, ahí también poco faltas. Entonces, los hermanos también para iglesia Cochabamba pueden orar, si pido, ¿no? Si no solamente Cochabamba, ahora Santa Cruz y Palma Verde está construyendo. Iglesia Montero también, ¿sí? Entonces, varios lugares yo veo Dios ahora, sí, guiando, trabajando. Necesitamos sus oraciones, sus apoyos. Entonces, esta noche hasta aquí compartimos y voy a orar, luego terminamos. Después de orar mi persona, dos en dos, dos en dos, y pueden orar, ¿sí? Los hermanos que están participando en sus casas también, después de orar mi persona, pueden orar dos en dos. Dios Padre, esa noche escuchando tu palabra, en verdad nosotros sí descarriamos y alejamos, separamos de Dios por nuestros deseos. Mientras viviendo según nuestros deseos, nuestras maneras, como hemos sido como un instrumento de Satanás. Aparentemente trabaja, gana, come, disfruta, estudia, pero mientras está separado de Dios, somos recibiendo el pensamiento de Satanás. Dios Padre, esa noche, verdad, si fuimos engañados por mi deseo, mi pensamiento. Luego unimos con este Satanás como instrumento de Satanás. Un tiempo está bien, pero un tiempo también llega dolores, miedos, sufrimientos. Lejos de Dios, como ese engaño de Satanás, va a exhortar, va a castigar, va a maldecir, va a voltar. Ahí engañando, aceptando, temblando, con miedos, escapándose, escondiéndose de Dios, de la iglesia, de siervo hemos vivido. Pero ya cansamos, no queremos vivir, queremos arrepentirlos. Luego queremos unirnos con usted, con Dios, recibiendo su palabra, su guía. Usted es mi Señor, usted es mi Padre verdaderos. Dios Padre, en verdad somos más, más necios, somos más, más malos en el mundo. Pero ¿por qué usted ama tanto a nosotros, dando su Hijo Jesucristo, matando, crucificando en la cruz? Nos ha dado esa justicia, vistió a nosotros. Sin nada era nada. Dios Padre, esas noches agradecemos. Luego en Bolivia hemos visto Dios cómo está abriendo en gran manera, cómo está trabajando grandemente. Necesitamos más seminaristas, más diáconos, más ancianos, más ministros, también más apoyos, obreros. Creemos Dios va a enviar. Esa noche también algunos hermanos, si tal vez sigue viviendo con deseo, pensamientos, alejado de Dios, tal vez tienen miedos, escondiéndose de Dios, de la iglesia, de siervos. Tenga misericordia. Dios siempre, su brazo está abierto, arrepintiéndose, luego recibiendo de Dios su palabra. Nuevamente, Dios abrazándonos. Dios va a trabajar grandemente. Esa noche todos los hermanos orando a Dios. Dios va a escuchar. Dios es nuestro Señor verdadero. Gracias a Dios y oramos en el nombre del Señor Cristo. Amén. Sí, esa noche hasta aquí terminamos, ¿no? Dos en dos, dos en dos, y oraremos luego libremente, compartimos.